I sva ona sranja, opet na nekom snupu, ali ima ekipu. Naću na situ, pa vino trava, se nije uništava. Poslije srednje odslužija civilnu mosta, a onda prikoca. A naša stalni posao u stakleniku je zalivat cviće. A po ekipe iz kvarta nije bilo te sreće. Tu i tamo koja cura i cilog se dava iskreno do kraja, pa bez znajuća. Dobrodošli na 27. Sarajevo Film Festival od 13. do 20. augusta 2021. Lose your soul. Lose your soul. Lose your soul.
some to include everyone. I turn you in, one within, keep you free from sin till the Sandman he comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit light, enter light. Take my hand, we're off to Never Never Land. Tell me where you've been to, nowhere that you shouldn't do. Pa zamisli intervju na konju. Ajde, pričaj s njim. S konjem? Ovo smo mi. Ko? Ivan i ja. Nekad. Ivan i ti? A ja. Zašto ste vezani? Zato što smo odvezani. Bože sačuvaj. Ti mi se ide? Na brod. Zašto? U Pakao. Idemo na brod u Pakao. Pakao koji će treba do 4. To nije prvi put. U Vodicama. Nije prvi put. U Vodicama. Nije prvi put. Ja? Ko svirali? Svirali kad je bio Huka bar. Mislim, ko After Affair, da. Ali kao, inače u životu ne. Naopako da hodam. Prema tebi. Ovako. Dobro. Dobro. Festival? Pa ja. Pa neko onda lakše ti ovako nego da ideš spucan u rikverc. Pa ne bi mi hodao, ono. Šta to ti da će? Hoću. A? Idemo. Kod nas trenutno je sve okej, mislim, imamo mali broj zaraženih, možemo raditi, posebno za film festival, šta god želimo, bez ograničenja ikakvih. Tako da će biti super. Imamo najava iz svih krajeva i Balkana, i Evrope, čak i svijeta, ljudi koji su najavili da će maksimum doći na festival, tako da eto, bit će to top. Hej, Jennifer Cardini, plus domaći line-up. U subotu je headliner Jimmy Jules i Kubica iz Italije i nedjelju imamo Ruede Hagelstein i zatvaramo mi festival sa Molnarom. Tradicionalno. Da. I još imena ima pored tih, ali samo sam glavna nabrojao.
namještaja. Ko je tu? Što si pričao? J'ai pas compris, monsieur. Ko ste vi? Što radite tu? Što vi radite? Zašto se 99. godište? Zašto ste? Zašto? Zašto imaš tu bocu? To je ilegalno. To je boca gdje se Mi popije. volimo sve što je ilegalno. Zašto? Zato što je ilegalno. Zašto? Ovo sutra postane legalno, ne pijem. Bojane, kako svira? Svira je dobro. Išli smo Svira odlično. Tamo smo išli, sad se vraćamo. Ti sebe pita to, ti slušalac. Pa ne, pa ja sam ja se ne čujem, moj glas se ne čuje. Kako se moj čuje? Ti si sve čujač. Ajde na klizu. Ne, govorim da sam pop. Ja sam isto On je pop. Ja sam gledala malo majicu i isto sam mislila, joj, neko će pomisliti Ja da stvarno. govorim Granča, kaže skin to, što da skinem, kaže pop. Koliko znaš da nisi pop? Jesi ikad tija bit pop? Misliš, razmišljao o tom? U pubertetu? Ja sam prije 2-3 sata. I sad si opet razmišljao o tom? Kako obučemo u majicu razmišljamo? Zato je oblačiš, jel? Jel to neki fetiš tvoj? Koji još fetiš imaš? Koji Ivan ima fetiš? To ne znam, trebaš pitati njega, ti ćeš Banja Luka. Kako ne dijeliš s njim dobro i zlo? O više zlo ili dobro? Više je dobro. Ko je muškarac u vašoj vezi? Zavisi kao kad. Po potrebi. A što vam je Dixon bio? 2015. Drolj. A Bojane, što znači ovaj vaš znak? Ovaj. Ovo. Ej. Ovo ti je A i A. Kako je to A? Na pački. A vidi ovo. Šalje me lik gdje, sad prošlu sedmicu. Kaže, ukrali su vam logo, Smajlice, neki gradili, neke apartmane. Isti logo. Pazi ovo, izgradili kuću kao naš logo. Gledaj majke, evo, nestane. Gdje je to? Je, gledaj. Isto. Isto. Pa vidi. Pa je, pa gledaj, je. Jesi ih tužio? Šta? Jesi ih tužio? Nisam čekao da se vrati kući. Aj. Ne mogu ih tužiti izvoditi. Možeš ti tužiti. Šta ima u Bibinjama? Priča za športski disko o Bibinjama. To ne znaš kao. Izvolite gospodine Bojan. Kako je vaše guzi sada kada sjedi? Zašto vi DJ radite? Ovaj na nogama. Znači CNN na aparatu. Zašto ne sjedite? Zašto DJ ne sjedi? Koga persiraš ti? Koga pitaš? Mene tamo mi je zapelo za krov. Lovorov list. Ne, stvarno zašto DJ ne sjede? Čuj, stvarno. Jel, kužiš? Samo pop još stoji. Na nogama. Fratar. Ti mi je dobar fratar. 100%. Bratar. Kad sam pisao, Bojan je rekao da će biti top topova i vrh vrhova. I to je bilo to je komentar svega. Kako je bilo sinoć top topova? To je ono nastalo. Dno dnova. Evolucija, javljanje. Mi dolazimo... Neće što je apartman preko puta policija. Ko što je štićana osoba, je li ga, znaš, ono pa ti kao, cijela policija se sagradi. Gdje je tebe apartman? Gdje hoće parkirati sad? Sagrađivačnica policije. Ali gdje će on parkirati? Pa tu. U policiji. Na policijski parking. Mora se vratiti nazad tamo. Ajde se vratiti nazad. Saobraćač. Rikverc. Moraš prosto kod dućana tamo parkirati, znaš, mista ovdje. Koji dućan ba? Nego li će parkirati? Kako da to znaš? Ti si... Mislite li da je? Oće, pazi ovo, jednu. I onda ćeš izbrisati i baciti kameru. Misliš da će izbrisati? Ja nisam odavde, ali... Ma može ovdje. Mora nije izaći. Misliš da može? Ma nemoj ti
Gdje ti samo nama otvore? Ja sam skretničar. To se zove Niko. Niko pravo. Pravo ime, Steven Seagal. A, jesu. Dobro. Ako ti tako to... Niko je izgledao... A Niko, a! Vidi, zapelo mi. Zapelo mi oprema. Izgledao film. Gospodine Bojan. Gospodine Bojane, kako se osjećate kao uspješni DJ? Jeste li vi u svojoj zemlji celebrity? Mi jesmo. Mora, ja sam električar inače. Imam teren danas. Imam danas terenski posao. Aha. Reci mi, da si u nekom filmu poslije Steven Seagala, šta bi bilo? Bio bi Niko. A? Intervju paprikama. Reklama paprike. Organic. Kaže, vidiš, kad smo bili, gdje smo bili? Gdje smo bili? U Luci, dole kad sam svirao. E? Plaću sad, smještaj govori, kasnije kaže, evo ovdje nam smještaj govori na Ivan, u ovom šljiviku. Kako baš šljiviku? Masleniku. Ovo je maslenik. Ovo je konta. Maslenik, evo još šljivik. Ti to možeš prijavati samo na kartu, ne? Možeš znajmiti. Evo, Niko. Izvolite. Dobro je došli u emisiju Jedan dan sa celebritijem. Dobar dan, ja sam Ivan Landeka, jedan od organizatora Blast Festa, naime jedan od nas petorice. Ove godine smo bili primorani odgoditi, zato što zbog mjera kakve su stupile na snagu od 37. Da se jednostavno ne može raditi nakon ponoći, nisu bili u mogućnosti poručiti proizvod onako kako mi u biti smo zamislili, onako kako smo iskreirali. Blast Fest je u biti jedan festival, jedan mali festival elektroničke glazbe koji iz godine u godinu raste. Ovo nam je trebala biti 5. godina i ta jedna tajna Blast Festa je u biti ta što Blast Fest radi 40 sati bez stajanja. Sad kada kažem 40 sati bez stajanja ispada kao da je to nešto predugo, ali ne, to stvarno nije toliko dugo, odnosno Blast Festival se tvori kroz ta 2 dana, ima dnevni i noćni program. Znači svako ko sluša elektroniku može svakako sebe pronaći u taj jedan dio kroz ta 2 dana. Iz tog razloga mi jednostavno nismo bili u mogućnosti to isto odraditi od 6 ujutro do ponoći. Isto tako smatram da od 6 ujutro do ponoći nije baš dobro to za festival elektroničke glazbe, zato što jednostavno preko dana je velika temperatura. Evo, ne znam, dok ja sad radim u intervju je tu upravo 39 stupnjeva, što znači meni sad upravo ništa apsolutno ne da i niti ikom ništa normalno se ne da, što znači jedino što neko može kvalitetno napraviti je od tipa navečer 9 do ponoći. To su 4 sata, mislim da kogod je bio na iti jednom partiju ili na festivalu elektroničke glazbe zna da to jednostavno nije moguće za napraviti. Ne znam šta bi uopće rekao na račun ovog svega što smo sad odgodili ovu godinu, znači velika nam je knedla u grlu. Ne osjećamo se stvarno svi dobro po pitanju toga, zato što stvarno postoji ta jedna velika ljubav prema našem festivalu i od nas samih i od svih posjetitelja što nam dolaze iz godine u godinu. Ovu godinu smo trebali imati taj jedan rast koji je sasvim prirodan, zato što jednostavno ovo što radimo iskreno, neopterećeno. I šta da vam kažem, znači Blast Fest je nešto što jednostavno niko od nas ne radi iz nekih, ne znam, interesa koji ne bi trebali biti dio elektroničke scene, što znači sve što radimo iskreno. Tako da eto, ova odluka isto bila iskrena i eto, nadamo se sljedeće godine da će se puno toga promijeniti, odnosno da ćemo moći odraditi bez ikakvih ograničenja kao što u stvari smo mogli ove zadnje 4 godine. Tako da eto, nadamo se nečem puno boljem u budućnosti.
Thank